Chers frères et sœurs, bonjour. En ce jour des rameaux et de la Passion du Seigneur, nous vivons des liturgies domestiques. Je voudrais vous adresser un temps de méditation, de chant, de prière à travers ce petit enregistrement. Tout d'abord, une homélie de saint André de Crète, 8e siècle, homélie pour le dimanche des rameaux qui nous est offerte dans la liturgie des lectures, dans l'office des lectures de ce jour. Venez, gravissons ensemble les monts des Oliviers, allons à la rencontre du Christ. Il revient aujourd'hui de Béthanie et il s'avance de son plein gré vers la sainte et bienheureuse Passion, afin de mener à son terme le mystère de notre salut. Il vient donc en faisant route vers Jérusalem, lui qui est venu du ciel pour nous, afin, alors que nous étions gisants au plus bas, afin de nous élever avec lui, comme l'explique l'Écriture, au-dessus de toutes les puissances et de tous les êtres qui nous dominent, quel que soit leur nom. Mais il vient sans ostentation et sans faste, car dit le prophète, il ne protestera pas, il ne criera pas, on n'entendra pas sa voix. Il sera doux et humble, il fera modestement son entrée. Alors, courons avec lui qui se hâte vers sa passion. Imitons ceux qui allèrent au-devant de lui, non pas pour étendre sur son chemin, comme ils l'ont fait, des rameaux d'olivier, des vêtements ou des palmes. C'est nous-mêmes qu'il faut abaisser devant lui, autant que nous le pouvons, par l'humilité du cœur et la droiture de l'esprit, afin d'accueillir le Verbe qui vient, afin que Dieu trouve place en nous, lui que rien ne peut contenir. Car il se réjouit de s'être ainsi montré à nous dans toute sa douceur, lui qui est doux, lui qui monte au-dessus du couchant, c'est-à-dire au-dessus de notre condition dégradée. Il est venu pour devenir notre compagnon, nous élever et nous ramener vers lui par la parole qui nous unit à Dieu. Bien que dans cette offrande de notre nature humaine, il soit monté au sommet des cieux, à l'Orient, comme dit le psaume, j'estime qu'il l'a fait en vertu de la gloire et de la divinité qui lui appartiennent. En effet, il ne devait pas y renoncer à cause de son amour pour l'humanité, afin d'élever la nature humaine au-dessus de la terre, de gloire en gloire, et de l'emporter avec lui dans les hauteurs. C'est ainsi que nous préparons le chemin du Christ. Nous n'étendrons pas des vêtements ou des rameaux inanimés, des branches d'arbres qui vont bientôt se faner et qui ne réjouissent le regard que peu de temps. Notre vêtement, c'est sa grâce, ou plutôt, c'est lui tout entier que nous avons revêtu. Vous tous que le baptême a unis au Christ, vous avez revêtu le Christ. C'est nous-mêmes que nous devons en guise de vêtements déployer sous ses pas. Par notre péché, nous étions d'abord rouges comme la pourpre, mais le baptême de notre salut nous a nettoyés, et nous sommes devenus ensuite blancs comme la laine. Au lieu de branches de palmier, il nous faut donc apporter les trophées de sa victoire, de la victoire, à celui qui a triomphé de la mort. Nous aussi, en ce jour, disons avec les enfants, en agitant les rameaux qui symbolisent notre vie, « Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, le roi d'Israël. » Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. D'Israël, tu es le roi. De David, le fils très noble, tu viens au nom du Seigneur. Christ, les peuples te bénissent. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi.
notre chef et notre roi. Vois le peuple des Hébreux qui s'avance avec des palmes. Avec lui nous t'acclamons par nos chants et nos prières. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Quand tu marchais vers la mort, il proclamait ta louange. Nous aussi, nous te chantons. Aujourd'hui s'ouvre ton règne. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Avec le chant des Hébreux, Christ reçoit notre louange. Roi très bon, roi très clément, nous célébrons ta victoire. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Béni soit celui qui vient, c'est Jésus notre lumière. Chantez le rameau en main, le Seigneur nous illumine. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Danse au son du tambourin, de la flûte et des cithars. Le Seigneur parle à ton cœur, il t'entraîne dans sa Pâque. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Toi, la fille de Sion, que Dieu comble de sa gloire, revêtue de sa beauté, tu t'avances à sa rencontre. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Dans le Christ, Dieu nous bénit, par la grâce de sa Pâque. Exultons, crions de joie, recevons la vie nouvelle. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Gloire au Père et à l'Esprit, à Jésus le Fils unique, Dieu vivant et trois fois saint, que tout chante ta louange. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Gloire à toi, Seigneur, notre chef et notre roi. Avec toutes les nations, suivons le roi Jésus qui entre dans sa ville en triomphateur. Fils de David, sauve-nous. Tu montes à Jérusalem, où tu seras jugé. Fils de David, sauve-nous. Tu reçois l'acclamation de ton peuple, et tu seras rejeté. Fils de David, sauve-nous. Tu viens dans la douceur, assis sur un âne, et tu seras cloué en croix. Fils de David, sauve-nous. Tu foules un chemin de gloire, et tu mourras humilié. Fils de David, sauve-nous. Prions encore. Dieu éternel et tout-puissant, pour montrer au genre humain quel abaissement il doit imiter, tu as voulu que notre Sauveur, dans un corps semblable au nôtre, subisse la mort de la croix.
Accorde-nous cette grâce de retenir les enseignements de sa passion et d'avoir part à sa résurrection. Lui qui règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen.